Hello again, my dear students. I hope you are ready to finish this beautiful song by Adele. Today we are going to take less time than the last class. It was pretty long. I'm sorry. I'm so sorry. It took me a long time, and it's really not that long. But you can tell that she doesn't write commercial songs. She writes songs with a lot of content and very, very good writing. It's extremely profound and really nice, really nice. Even though the songs are pretty sad so far, but still very good. Okay, now today we are going to talk about the chorus, and the chorus from the song Hello. I told you the last class that in the first 24 hours, her video of this song reached 30 million views, surpassing by far the one in that moment was Taylor Swift with 20 million. So it was really a record, and she's very good. Okay, now the song, the chorus for the song says, "Hello from the other side. I must ¿Se fijan cómo está? Es I must have called 1,000 times, but probably the music doesn't allow for the whole word to be included, so they shorten it. I must called 1,000 times to let you know I'm sorry for everything I've done." Y fíjense cómo, ahorita vamos a ver algo, dice, hola, desde el otro lado, desde el otro lado. Recuerden que la clase pasada vimos que es muy posible que se refiriera a la distancia que los separaba. Ella en Estados Unidos, en California, y él en Inglaterra, ¿verdad? Hello from the other side. Hola desde el otro lado. Yo debo haber llamado mil veces to let you know, para hacerte saber. Así lo traduciríamos nosotros. Literalmente es I must call you to tell you. Perdón, aquí dice para decirte que es lo siento por todas las cosas que he hecho. For everything I've done. But when I call, you never seem to be home. Pero cuando llamo, tú nunca pareces estar en casa. Ahora, eso también nos sirve para hacer una conversación. Le llamas a tu mejor amigo, o a tu novia, a tu hermano, y hey, I must have called a million times, and you never seem to be home. Y nunca parece que estás en casa. O you're never home, y tú nunca estás en casa. Es un reclamo, ¿verdad? Porque te estoy llame, y ni caso me haces, ¿ok? Esa es otra forma de decirlo. You're never home. En este caso, ella lo dice, you never seem to be home. Tú nunca parece ser que estés en casa. Tú nunca parece, o al parecer, estás en casa. You never seem to be home. ¿Ok? Ahora, la que sigue dice, hello from the outside. Y aquí me llama la atención porque arriba dice hello from the other side. Estoy llamando desde el otro lado. Nosotros le decimos así en México, refiriéndonos a Estados Unidos. ¿De dónde vienes? Del otro lado. Del otro lado se refiere a Estados Unidos, no de Monterrey o los que viven en México de Puebla o de Veracruz, sino de una colonia cerca, sino de otro país, en este caso, del otro lado. Y aquí dice, hello from the outside. Y me llama la atención, porque como les decía la clase pasada, esta mujer
no tiene canciones comerciales, lo mencioné hace un momento otra vez, no tiene canciones comerciales, tienen mucho, mucho contenido. Entonces, from the outside, desde fuera, te llamo desde afuera. Y me llama la atención porque verdaderamente hay una gran separación entre ellos. Desde afuera va más profundo que simplemente del otro lado. Dice, at least I can say that I've tried to let you, to tell you I'm sorry. Por lo menos puedo decir que he tratado de decirte lo siento. Y esto era lo que quería llamar su atención. Fíjense cómo arriba dice, hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry. To tell you I'm sorry. Y aquí, tell you I'm sorry. Nosotros diríamos para decirte que lo siento. No decimos para decirte lo siento. Siempre ponemos el qué. Bueno, en inglés lo puedes hacer de las dos maneras. Arriba lo hizo to tell you I'm sorry. Y acá dice to tell you I'm sorry. Perdón, ¿dónde está? Hello from the other side. At least I can say that. Por lo menos puedo decir que he tratado de decirte lo siento. Aquí sí usa el qué. Y en otra ocasión lo vuelve a usar. Dice, I can say that I've tried to tell you. Aquí pudo haberlo usado otra vez. To tell you that I'm sorry. Pero no es necesario. Pero si lo usa, es correcto. ¿Ok? Es algo con lo que se puede jugar en el inglés americano. Bueno, también en el inglés británico. Podemos ponerlo o quitarlo. Y no cambia el significado. Dice, para decirte que lo siento, for breaking your heart, por romper tu corazón, por romper tu corazón. Y aquí, como decimos en México, ya salió el peine, ¿verdad? No fue él quien rompió la relación, sino ella, ¿verdad? Entonces dice, hello from the outside, at least I can say that I've tried. To tell you I'm sorry for breaking your heart. Hola, desde allá afuera o desde afuera, por lo menos, at least, I can say, puedo decir, that I've tried, que he tratado o intentado, to tell you I'm sorry, de decirte lo siento, for breaking your heart, por romper tu corazón. But it don't matter. But it don't matter. It clearly doesn't tear you apart anymore. Pero ya no importa. Claramente ya no rompe. Ya no te rompe más. It doesn't tear you apart. Tear es lo que nosotros hacemos con un pedazo de tela, desgarrarla, tear apart, desgarrarla, ¿ok? Entonces, claramente ya no te desgarra, o sea, ya no te desgarra más. Ahora, quiero llamar su atención a esta parte donde ella dice, it don't matter, it don't matter. Eso es gramaticalmente incorrecto, ¿ok? Se dice it doesn't matter, but it doesn't matter requiere dos sílabas, por lo menos pronunciadas, doesn't, doesn't. Entonces, probablemente la música no permitía que entrara una sílaba más, por eso puso it don't matter y me tomé la libertad de escribir esta de She Don't Care, que también es incorrecto, y yo se los mencioné en alguna ocasión. Varias canciones de los Beatles tienen este tipo de errores gramaticales, pero que son permitidos por la música, porque la música
no permite que quepa la palabra completa o simplemente porque quisieron hacerlo de esa manera, hablarlo incorrectamente. Hay cosas que nosotros decimos incorrectamente y a veces las decimos a propósito, por gusto, por diversión, por lo que sea. Esta viene de la canción She's Got a Ticket to Ride. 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 But she don't care. But she don't care. My baby don't care. Es una canción de los Beatles con ese mismo error. Entonces, tenemos que tomar eso en cuenta y recordar. Se puede decir casualmente, se puede usar en una conversación siempre y cuando no se convierta en un hábito que después te lleve a fallar en tu examen. ¿De acuerdo? Lo mejor es decirlo correctamente y solo usarlo así para las canciones. ¿De acuerdo? Entonces, volviendo al coro, veamos cómo podemos hacer una conversación con alguien. Si nosotros cometimos un error y queremos decirle a la persona que lo sentimos mucho, podemos hacer eso, podemos utilizar estas frases. Oh, hello, how are you? I want to tell you that I'm sorry for missing your baby's party. Quiero decirte que lo siento por haberme perdido la fiesta de tu bebé. It so happens we had an accident and we couldn't make it on time. Oh, what happened? We had an accident. Somebody hit us on the road. And you know how it is. The police came. It took forever, so we didn't have time to go. Oh, I'm sorry to hear that. Tú estás dando una explicación de qué fue lo que pasó, ¿ok? Estás diciéndole qué problema tuviste, por qué no fuiste a la fiesta de su bebé, ¿ok? Y eso es cuestión de amabilidad. Uno siempre debe dar por amabilidad una razón para no cumplir con las cosas que uno dice que va a hacer. Ahora, lo mejor es cumplirlas, ¿verdad? Pero si hay imprevistos, cosas que pasan, necesitamos estar listos para dar una justificación, para decir, ¿por qué? Porque es cuestión de amabilidad. Cuando te importa la persona, tú tratas de que se sienta bien. Imagínate que ella preparó una cosa muy especial para ti y tú ni siquiera por educación dices, discúlpame, no alcancé a llegar porque tuve un accidente. Pues no, ¿verdad? Hay que hacerlo. Entonces, I think this is all for today. Now, please practice making a phone call. Try to talk and use these words to start a conversation. Okay? Hello, how are you? I hope you are well. Okay? See you next class. Have a good, very good weekend. Bye-bye.